Гьуьрметлу аялар, диде-бубаяр, гьуьрметлу муаллимар, къенин чи суьгьбет диде-бубадиз, лезги халкьдиз, ватандиз, аскервилин гайи кьиниз вафалу хьайи Махрабов Тагьир Зейнудиновичакай. 32 йис бегьем тахьанвай Тагьираз лезги матрос лугьузвай. Квез чизва, Ватандин ЧӀехи дяведиз, 1941-1945 лагьай йисариз хьайи дяведиз Александр Матросова игитвилелди, вичин бедендалди амбразура кӀевна халкьар къутармишайди кьиникь. Гьахьтин игитвал авуна чи выпускник Тагьирани. Ада Чечняда кьинарзавай тадарак вичин бедендал кӀевна, са хейлин аскерар ва РОВД-дин къуллугъчияр кьиникь къутармишна. Заз лугьуз кӀанзава хьи, вад лагьай классдалди и чи Герейханован школа акьалтӀарна, яргъа Магадандин шегьердин школада кӀелдай вахтунда Тагьира вуч са чкадални ажуз къалурнач, вуч зигьин авай, кӀелиз чидай, кӀелиз кӀанзавай жегьил яз къалурна, хъсан къиметар аваз акьалтӀарна Магадандин школа. Гьадалай гуьгъуьниз ада школада кӀелдайлани, амма са бязи аялар хьиз школадин гуьгъуьнлай куьчейра хьанач, амма спортдал машгъул хьана, хъсан нетижаяр аваз, вичин беден лигимарна, жуьреба-жуьре спортдин, азадвилин кьуршахра кьадай рекьяй адаз хъсан агалкьунар хьана ва сад лагьай чкаяр адаз кьисмет жезвай. Гуьгъуьнлай ама вичин кӀелунар давамарна Новосибирскда РОВД-дин училищеда, яру дипломдалди куьтягьна ва вичин служба давамар хъийизвай. Шумудни садра касдал хер кьаз, хата-баладик акатна ва хъсан къастар авай командирди вичин ажузвал санални авунач, гьавиляй са куьруь вахтунда адан къуьнерал полковниквилин гъетерни атана. Анжах гьайиф хьи, вичин чандилайни гъил къачур жегьил, чӀехи къастар авай, чӀехи делилар авай кас 2004 лагьай йисуз пакаман сятдиз устаз чӀулав хабар акъатна вичин хизандал, мукьва-кьилийрал, гьам телеф хьана. Ва заз лугьуз кӀанзава гьадаз жуьрэтлувилин кьиникьнихъди жуьрэтлувилин, яни орден Мужества гьукуматдин къарардалди гьадаз гана. Къенин юкъуз заз лугьуз кӀанзава хьи, вичин чпин аскервилин буржи кьиле тухузвай вири лезгийриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Яни Махрабова хьтин игитвилер авур жегьилар чахъ мад ава, гзаф школайри гьахьтин жегьилрин тӀварарни къе гьабуру ганва ва гьабурун авур игитвал чна гьамишалугъ чи рикӀера хуьзва. И Махрабован игитвални вичин дустарин, аскервилин дустарин, хизандин, чи школадин муаллимрин виридан рикӀера гьамишалугъ амукьзава. Заз лугьуз кӀанзава гьахьтин жегьилриз баркалла. Инсанар, къвезва абур дуьньядал, веледар яз хазва абур дидейри. Шехьиз хъуьрез акьалтзава бицӀекар, камар къачуз чӀехи жезва умудар кваз уьмуьрдик. Амма уьмуьр женг я. Уьмуьрда чун ахьтин мусибатрин шагьидар жезва хьи, вахъ гьич хабарни авачиз завал галукьзава. Вун сим кьатӀ хьайи чуьнгуьр хьиз кис хьуниз мажбур жезва. А завалдин ялав галукь тавур хизан дагъларин уьлкведани бажагьат ава. И чӀулав йикъарин хирер къенин юкъузни сагъ хьанвач. Акси яз югъ-къандавай цӀийи хъжезва. Афгъанистандин дяведа лап гьайи мукьвара Чечняда кьиле фейи вакъиаяр себеб яз гьикьван кьегьал рухваяр пуч хьана, гьикьван набутар яз хтана. Гьина чеб хьайитӀани, дагъустанвийри кьегьалвал къалурна. Дяведин фронтра викӀегь хьайи цӀудралди чи ватанэгьлийриз орденарни медалар ганва. 56 кас дагъустанвияр Советрин Союздин Игитвилин ТӀварцӀиз лайихлу хьана. Гьа и жергедай яз чавай чи школада тербия къачур Дибиров Мингьажудин Алаудиновичан ва Махрабов Тагьир Зейнудиновичан тӀварар кьаз жеда. Гьайиф хьи, абур къе чи жергейра амач. Къенин чи суьгьбетни гьа ихьтин баркаллу, ватандиз, диде-бубадиз, хизандиз ва гьар са инсандиз, гьакӀ аскервилин кьинез вафалу хьайи ва вичи Ватандин ЧӀехи дяведа Александр Матросова хьтин гьунар къалурдай кьегьал хва Махрабов Тагьир Зейнудиновичакай я. 32 йисни бегьем тахьанвай подполковник Махрабов Тагьир Зейнудинович Чечнядин са районда хъиткьинзавай тадарак вичин бедендалди кӀевна хейлин аскерар ва РОВД-дин къуллугъчияр къутармишна. Гьайиф хьи, хсуси чандилайни гъил къачуна, ихьтин кьегьалвал къалурай игит хва вич телеф хьана. Къе, 26 лагьай январдиз, Махрабов Тагьир Зейнудиновичан 40 йис тамам жезвай. Гьайиф хьи, ам чи арада амач. Къенин чи мярекат чна Махрабов Тагьир Зейнудиновичан экуь къаматдиз бахшзава. Махрабов Тагьир Зейнудинович 1982 лагьай йисуз Махачкъала шегьерда Махрабоврин хизанда дидедиз хьана. Герейханован тӀварунихъ галай юкьван школадин вад лагьай класс куьтягьна, Махрабов Тагьираз яргъал тир Магадандин школа кьисмет хьана. Школани ада лап хъсан къиметар аваз кӀелзавай ва гьа са вахтунда ада спортдизни еке фикир гузвай. Юкьван образованидин шагьадатнама къачур гьар са жегьилдин вилик хьиз, Махрабов Тагьиран виликни вуж жен суал акъвазна. Ам Россиядин МВД-дин Новосибирскда авай высший командный училищедик экечӀна. Дерин чирвилер аваз школа акьалтӀарнава. Спортдин майданра лигим хьанвай викӀегь жегьилдал училищеда са четинвални акьалтнач. Ам амай курсантриз гьамиша чешнеяз къалурзава. Гьа икӀ кӀелиз хьайи вадиз акуна-такуна акъатна. Махрабов Тагьира училище агалкьунралди яру диплом къачуналди акьалтӀарна. Жегьил лейтенант Новочеркасск шегьердин махсус взводдин командирвиле рекье тазва. Командир, командир тир хъсан буй-бухах, спортсмендин беден авай гуьрчегдагъви офицердал ашукь рушар гьам хуьре, гьамни ам хьайи шегьерра тӀимил авачир, амма муьгьуьббатдин луьткве маса шей я. Адан хура садавайни акъвазиз хьайиди туш. Гьа икӀ Махрабов Тагьир Зейнудиновича са гуьрчег урус руша суьгьуьрда туна. Ада вичин рикӀ ацукьай Светлана Викторовнадихъ галаз сир сад авуна. Сад ва кьвед лагьай чечен дявейра иштиракна ва МВД-дин къенепатан кьушунрин спецназдиз фена. 2002 лагьай йисуз Махрабов Тагьир Чечнядин ирид лагьай комендатурадиз хутахна ва разведкадин начальниквиле эцигна. Гьа и йисуз Махрабов Тагьир Зейнудинович Суворован медальдиз лайихлу хьана. 2002 лагьай йисан 7 лагьай майдиз капитан яз дяведа дуствал мягькемарунай ва 2004 лагьай йисан февралдиз аскервилин баркаллувиляй медалар гана. 8 лагьай майдиз СКР-дин Российский Федерациядин командир генерал-полковник Баранова ва штабдин начальник генерал-майор Фоменко, кьушунрин частунин разведкадин штабдин начальник майор Махрабоваз пишкеш яз къенепатан кьушунрин эмблема алай Махрабов Тагьиран вичин тӀварни алаз 3 мурцан гапур багъишна. Къенепатан кьушунрин МВД-дин Российский Федерациядин ирид лагьай комендатурадин военный комендант полковник Гуськова Махрабов Тагьир Зейнудиновичакай икӀ лугьузва: Четин шартӀара Махрабов Тагьир Зейнудинович герек вахтунда юлдашриз гьамиша гъил яргъи ийиз гьазур тир. Ада вичин аскервилин буржи яз еке жавабдарвал гьисс ийизвай ва намуслувилелди кьиле тухузвай. Гьар сеферда къуьнерал нубатдин гъетер вахтундилай вилик пайда жезва. Светланади вичин уьмуьрдин юлдаш эвленмиш хьайи са йисалай кард хьтин са гада багъишна. Вафалу, муьгьуьббатлу хизанда мадни шадвал гьатна. Руслана дах командировкайра авайла, диде машгъуларзавай, адав сугъул жедай мажал вугузвачир. ЯтӀани Светланадин вилер рекьел жезвай. Уьмуьрдин юлдаш кӀвализ хтайла, йикъар-сувариз элкъвезвай. Амма муьгьуьббатдин гьиссери цӀай кумаз, итимдин хас тир кӀвалин дердияр бегьем кьилиз акъуд тавунмаз, мад командировка. Вични туьхуьн тийир цӀай кумай Чечнядиз, йикъаралди ваъ, варцаралди жедай. Вичин зи азизди къуллугъ къуллугъ я лугьудай Махрабов Тагьира вичин уьмуьрдин юлдашдиз. Гьар сеферда кӀвализ хъфена хкведайла, зун аскер я, жува кьур кьинез, ватандиз вафалу хьуниз мажбур я. Лап сифте йикъарилай Чечняда кьиле фенвай вакъиайринни мусибатрин шагьид хьанвай чи ватанэгьлиди ахвар тавур йиферинни кьарай атай йикъарин сан лугьуз хьун мумкин туш. Военный комендатурадин разведкадин начальник им зараватдин къуллугъ тушир. Законсуз яракьар гвай бандитрин терактар тешкилзавайбур, Россиядин кьушунрин аскеррални МВД-дал къуллугъчийрал гьужумзавайбур гьар юкъуз аквазвай. Абурун вилик пад кьуниз серенжемар кьабулзавай. Командирдиз ахвар къвеч эхир. Шумудра кас хата-баладик акатна, шумудра хер-кьацӀ хьана. ВикӀегь командирди ажузвал авунач. Гьавиляй адан къуьнерал куьруь са вахтунда подполковникдин гъетер атана. Диде-бубадин, уьмуьрдин юлдашдин дарихвиле авай хци абурухъ галаз зенгер авуналди, чарар кхьиналди алакъа хуьзвай. Абуруз сабур гузвай. Гьа икӀ, 1 лагьай сентябрдиз ада кӀвализ зенг авуна икӀ лагьана: Света, зи азизди, заз отпуск гузва, 3 лагьай сентябрдиз зун кӀвале жеда. Гьа и жуьреда хци диде-бубани хабардар авунвай. 3 лагьай сентябрдиз кӀвале жеда лагьай кьегьал хци багърийрив 2 лагьай сентябрдиз хьайи мусибатдин чӀулав хабар агакьнай. Сад лагьай классда кӀелзавай Русланаз бубадин чин ахкунач. Я 7 лагьай сентябрдиз Светланадиз хьайи рушан чин бубадиз акунач. Буба дяведа. Гьуьрриятвал хуьда лугьуз, фена буба дяведиз, муьгьуьббатвал жеда лугьуз, гана уьмуьр ватандиз. БицӀи куьрпе къужахда аваз, сагърай лугьуз дидейриз, ахварай хьиз рикӀел ама, акъатай нагъв вилериз. Варцар хьана хгвен тийиз, дяведин цӀай хкадриз. Пагь, гуж тушни хайи буба, ахкван тийиз вилериз. Ингье Чечнядин Грозненский райондин военный комендатурадай хтай чарче вуч кхьизватӀа. Россиядин МВД-дин къенепатан кьушунрин военный комендатурадин комендант тир за ва гьа командованиеди санал къуллугъзавай аскеррини женгинин юлдашри игитвилелди телеф хьайи Махрабов Тагьир Зейнудиновичан, буба Махрабов Зейнудин Гьайдархановичаз, диде Махрабова Эльмира Агьмедовнадиз ва вири багърийриз дериндай хажалат чӀугунивди башсагълувал гузва. Офицер яз, адахъ виниз тир тешкилатчивилин алакьунар, къастунал кӀевивилин, эцигнавай мурадар кьилиз акъудунин кьетӀивилин ерияр авай. Подполковник Махрабовалай вичелай аслу къуллугъчияр табийриз алакьдай. Адахъ виниз тир гьазурвал, герек тир мураккаб месэлаяр масадан куьмек галачиз гьалдай бажарагъ авай. Женгинин гьалара вич вичихъ ягъунваз кар аквадай. Командованидин ва табий ксарин арада адахъ лайихлу гьуьрмет авай. Подполковник Махрабова Россиядин Федерациядин государстводин садвал хуьн таъминарун патал къуллугъдинни женгинин месэлаяр гьалдайла, Чечен Республикадин территорияда боевикар яракьсуз терг авунин гьерекатра са шумуд сеферда иштиракна. Вич кьегьал, викӀегь, ватандиз вафалу офицер тирди къалурна. Законсуз яракьлу дестейрихъ галаз алакъа авай ксар дуьздал акъудун ва кьун, законсуз яракьар хуьзвай хъиткьиндай шейэр ва маса махсус такьатар дуьздал акъудун ва вахчун патал кьиле тухвай махсус операцийра вичи иштиракна. Подполковник Махрабован регьбервилик кваз къуватлу къурулушрин, военный комендатурадин къуллугъчийрин иштираквални аваз 10-далай виниз боевикар терг авуна. Чечен Республикадин территорияда законсуз яракьлу дестейрин членар кьун ва терг авун патал махсус план туькӀуьруналди тади женгинин 26 серенжем кьиле тухвана. Нетижада бандитвилин тешкилатрихъ галаз алакъа хьунин шак физвай 15 кас кьадай мумкинвал хьана, хейлин яракьар, боеприпасар ва хъиткьинардай шейэр жагъурна ва вахчуна. 2004 лагьай йисан 2 лагьай сентябрдиз пакаман сятдин 11-дан зур жедайла, Пригородный хуьруьн территорияда кьиле подполковник Махрабов авай сад тир дестедиз Гикало Пригородный хуьрерин къерехда шаклу са затӀ акуна. Арадал атанвай тадарак ва шаклу са затӀ хъиткьинарин хаталувилиз вичин къимет гайи подполковник Махрабов вилик фена ва хатасуз чкада чуьнуьх хьунин команда гана. Вичи виликди камар къачуз башламишна. Шаклу тадардин патав агакьдай хьиз, офицердиз хъиткьиндай шейиниз хас тир тӀямпӀидай ван хьана. Адани тади гьалда хкадарна, вичин бедендалди военнослужащияр ва РОВД-дин къуллугъчияр далдалмишна. Гьа и арада шаклу тадарар хъиткьинна. Нетижада женгинин юлдашар далдалмишай подполковник Махрабован кьилел ва хурудал хейлин залан хилер хьана. Вичин чанни гьайиф татана, викӀегь кьегьал хци 110 хура акъвазуналди женгинин юлдашар къутармишна. Кьегьал хцис сад Аллагьди гана вун чаз, алаз багьаз хайи бала, рикӀе къастар гзаф амаз, дуьньядилай фейи бала. Яру диплом аваз гъиле, хьана вун разведкада кьиле, душман Чечня хьана бине, игит яз чан гайи бала. Солдатриз гана приказ, хьухь лагьана абуруз яргъаз, вегьена вун нацӀун някьваз, чан ажалсуз кьейи бала. Гьар са йисуз къачуз медал, чан дидедиз хьайи кьегьал, дамахда за ихьтин хцел, Ватандихъ чан гайи бала. Подполковник Махрабов Тагьир Зейнудиновичан экуь къамат чи ва адан женгинин дустаринни юлдашрин рикӀера гьамишалугъ амукьда. Диде Эльмирадиз багъишнавай шиирдин чӀал. Бажагьат жед и дуьньяда сефил цуьквер атӀудайди, ви терездин дерт авай хел залан тирди кьатӀудайди. Ви уьмуьрдин вили цава гарни хьана чкӀизмач цив, вуч яргъариз акъатнава ви секинвал тӀвар алайди. Ви уьмуьрдин йикъар, варцар ни хтурай са къайдада, вав секинвал буж вугудай, бажагьат жед и дуьньяда. Ватан патал чанар гайи вири аскерриз баркалла. Кайи рикӀяй гьамиша гум акъатда, нихъ дерт ава, гьам тӀурфан рикӀ акатда. Ви гъилевай чи кьисметар, кьадарар, факъиррикай вучиз, Аллагь, вун катда? Чаз ислягьвал кӀан я, гьич дяве кӀан туш, миллионрин ван я, тек са зи ван туш. Чаз ислягьвал кӀан я, гьич дяве кӀан туш, миллионрин ван я, тек са зи ван туш. Чаз кӀанзава дуьнья михьиз ислягь хьун, чаз кӀанзавач дявера халкьар куьтягь хьун. Чаз кӀанзава дуьнья михьиз ислягь хьун, чаз кӀанзавач дявера халкьар куьтягь хьун. Я вун пайтахтдин нурар, лишан я ислягьвилин, чаз кӀанзава ислягьвал, чаз кӀанзава ислягьвал. Я вун пайтахтдин нурар, лишан я ислягьвилин, чаз кӀанзава ислягьвал, чаз кӀанзава ислягьвал. Я вун пайтахт кьуна гъиле мягькемдиз, вилик-вилик къачуз камар уьлквемдиз. Я вун пайтахт кьуна гъиле мягькемдиз, вилик-вилик къачуз камар уьлквемдиз. Нур гузава ада чӀехи алемдиз, килиг сада ислягьвилин пайтахтдиз. Нур гузава ада чӀехи алемдиз, килиг сада ислягьвилин пайтахтдиз. Я вун пайтахтдин нурар, лишан я ислягьвилин, чаз кӀанзава ислягьвал, чаз кӀанзава ислягьвал. Я вун пайтахтдин нурар, лишан я ислягьвилин, чаз кӀанзава ислягьвал, чаз кӀанзава ислягьвал. Я вун пайтахтдин нурар, лишан я ислягьвилин, чаз кӀанзава ислягьвал, чаз кӀанзава ислягьвал. Я вун пайтахтдин нурар, лишан я ислягьвилин, чаз кӀанзава ислягьвал, чаз кӀанзава ислягьвал. Ислягьвал! Гьуьрметлу юлдашар, къенин чи межлисдал иштиракиз атанва Махрабова Замира Зейнудиновна, има вах я рагьметлу Тагьиран, ва помощник военного комиссара Магомедов Нариман Джамирзоевич. Чна гаф гуда представительдиз чи военкоматдин, чтобы было. Чухсагъул, гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу муаллимар. Къенин мероприятие тухунай квез чухсагъул. Ихьтин инсанар гьамиша чи рикӀера амукьна кӀанзавайди я. И кас рикӀелай ракъур жедай хьтин инсан тушир. Ада вичин вахтунда инал вири ихтилат авуна, гьикӀ тухвана, вуч кӀелайди я, вуч кӀелай туш. Са гъвечӀи вахтунда молодой лейтенантдилай подполковникдин званиедал фена. Вичин куьруь уьмуьр хьанатӀани, адан уьмуьр яргъидаказ хьана. Вичикай жедай кьван хъсанвилер авуна. Къуй гьахьтин ксар гьамиша чи рикӀера амукьрай. Жеда ихьтин къуллугъ чи кьегьалар чаз гзаф хьурай. вири бахтлу хьуй. Чан сагъ хьуй, чухсагъул. Я хочу выразить огромную благодарность всем тем людям, которые организовали это мероприятие. Много хороших слов было сказано про моего брата. К этим словам я хочу добавить, что Тахир всегда был не просто на словах на первом месте. Он поступал, он совершал такие поступки, за которые никогда не требовал благодарности. На всех переменах мальчики играли отдельно, а Тахир всегда был, как будто вот контролировал. Он стоял в коридоре и смотрел, кто-нибудь обижает младших или нет. Я хочу пожелать детям, которые сейчас учатся в школе, чтобы они слушались взрослых. Мальчики, они будут защищать нашу Родину, чтобы вели себя достойно. После каждого человека остаётся память. Про того, кого нету, о нём говорят или плохо, или хорошо. Не совершайте плохих поступков, дети. Чтобы, когда вы ушли со школы, о вас осталась хорошая память. Спасибо большое. Пусть память обожжёт и наши души о тех, кого сегодня с нами нет. Осенний день разгонит злые тучи, и спустится на землю добрый свет. Кто воевал в Чечне, а кто в Афгане, кто жизнь отдал за родину свою. Мы каждого сегодня вспоминаем. О вас я эту песню вам пою. Мы каждого сегодня вспоминаем. О вас я эту песню вам пою. На экранах мелькнут ваши светлые лица. Вспомним молча о вас, будем Богу молиться, чтобы мир на земле не разрушила стерва война. Ваши жёны не спят, ваши матери плачут, нам не видно, они слёзы горькие прячут. Будет помнить Россия героев своих имена.